Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja August 3 tarík, 2026. ARN News Channel or torfóttu añí onorár bái Solman. Yaba tablet aní félla fára dito giyé dé ARSA r fua zon fistol só dóra háiye. Dóra háiye dé ARSA r fua íbar nam óilde Abes Cofik. Fua íbar átor mazé uggúa fistol faiyé, tin ron gulir dana faiyé. E ARSA r fua hítare RAB 15 ye August or 3 taríkor din, dinor 3 bazé dóijje dé. Rifuzi kemor mazé dolor nam diyóre yaba tablet ókkol áñçai áñçaiyóre dandabazi gorér. Dusára saidottu kule Rohingya thíyar nam hóraf ói zargói. Koumor nam hóraf ói de héndilla ham ókkol e dolor nam diyóre gunda sanda ókkol asé dé hítara goré dé. Ar ze yaba tablet ún fára dito giyé ún óilde Moloi Mannuror bóli yó kemottu Rohingya ókkole hoiyé dé hé mutabek zana giyé. E Moloi Mannure Bormar hé saidottu bodhar far goráiyóre Bangladecór hé saide yaba tablet ókkol maincór hátor mazé foóñsai dibar ham ókkol goré. E Moloi Mannure ekkán yaba tabletor kathottu 50 óite 60 házar thiañ loi bóli yó rifot mutabek zana giyé. Ehón rifuzir kemor mazé yaba tabletor ham gorédde átegona hozzon maincé. Yar hoddin age Zubair hoóde ezzonoré ARSA r fuainde ar ARU hoóde guruf húbar fuainde miliyóre kotol gorí félaiye. Zubairor femilittu ARSA ar ARU hoóde Abdul Halimor fuain ókkolóre asami diyóre Ukiya thanar mazé mamela goijjé dé híyan hóbor faa giyé. Asami diyé dé héçe Abes Ayub, dusára nam Saiful bóli hoó, bafor nam Abdur Rohman, Kem AT Block Piañctor mazé táke. Yar bade Tufi Ayub, Moloi Naser, Moloi Mannur, ARSA r Mucca Harunna, ARSA r Abes Soidul Amin, Mastor Ayub, Mamun, Halabaci Lalu, íne maijjé bóli hoiyóre Forigazir torfóttu asami lis ókkol diyé. Lekin fulic ar hédmazi miliyóre manúic únor fúañre fúañre aró hodún manúicoré asami diyé bóli híyan morigiyé dé Zubairor femilir torfóttu hoiyé dé hé mutabek zana giyé. E mamela iín hédmazi Enayetullah edde ARSA miliyóre goijjé dé. E morigiyé dé Zubairor egena guccí ól dure dare asé. E egena guccí óle Zubairor mora siyáran saibálla Zubairor bóine rikús goillé yó fulic ar ARSA miliyóre Zubairor lacóre egena guccí óle sai fare fán norakíyore joldittú joldi gañrai félaibálla mojbur goijjé bóli yó Zubairor femilir torfóttu boyan diyé. Zubair mori gelé yó Zubairor asami ókkol aijjó foijjonto dóra no há. Aró noiya manúic hodúnoré asami diyé dé híyanolla Zubairor femilir torfóttu becabeci ferecani zahér goijjé. Aró e Zubairor egena guccí ólore, femili ólore hómki ókkol dedde híyan Zubairor femilir torfóttu maiyafua ekzone nam zahér nogoríyore boyan diyé dé hé mutabek zana giyé. Zubairoré dofon gorónor baade yó Zubairor femilir mazé, Zubairor góror mazé 10 óite 11 zon manúic hámla goittó giyé bóli e Zubairor femilir torfóttu hoiyé dé hé mutabek zana giyé. E Zubairoré deri gorí dofon goillé bec maincé dekíbo dé hétolla dine bañdá de dofon nogoríyore joldittú joldi dofon goríbolla mojbur goijjé bóli yó hoiyé. E Zubairor lacók bec thaim rakíle becabeci maincé zani faribó. Ar asami ólor uore 26 óibo dé hétolla bóli joldittú joldi Zubairor lacóre dofon gorí félaiye. E rifuzir kemor mazé endilla ambábi kún ónor baujud ó yaba tabletor godfather ar kúni Akkasim hoóde híte kem hétittu ítar gard ókkol háñt añc zon háñsa háñsi loiyóre kemor háñsa dóri kem 11 mazé giyé dé híyan deikké dé maincé hoiyé dé hé mutabek zana giyé. Akkasim hoóde híte rifuzir kemor mazé hoógga kúnir mamelar mazé, kúnir lisor mazé asé dé uggúa manúic. Lekin íta aijjó dóra no há. Aró ítar gard háñt añc zon loiyóre Rohingya bazaror hé saidottu kem 8ttu kem 11 mazé háñgamar sáte giyé dé. Rifuzi kemor mazé thiañ tákile mone hoó dé endilla kúni gorí fare. Tarár uore honó ekcon no aiyé. Lekin kúni edde mamela hínor mazé ínolla honó baza nai dé héndilla bekosúr manúic ókkol asami boniyóre ziyól háçer. Endilla nabisari rifuzi kemor mazé asé dé hétolla yaba tablet biyari ókkole tarár yabar hamoré lattór mazé gorí zai faredde. Ehón thiañ tákile zoto boro kosúri goríbo gorók, yíanor honó sáza nái. Endilla ekkán zodi rosom boi zailé goi, Ruáingga koumor uore, mozolum manúic ólor uore zulumor tadad becá-becí bari zaibói. Maroiya mari zaibói, moroiya mori zaibói. Lekin maroiya honó októr mazé ekcónor cíkar boniyóre sáza nofaibó.